Eh, Pak, Pak, Pak. Oh, iyâ. Tukang parkir, kan? Bânnè, bânnè, mara mon jiyâ, Pak. Maksudnya sandal lagi, Bang. Arèya ta' arapa pamaso' ka dâlem? Ta' arapa. Yèn jhâ' bânnè kèng kè' ghibâ'ân, can engko' kèng tako' tang sandal kotor, pulang teh la kotor. Iyâ, iyâ. Orèya Pak Lianto. Masuk. Eh, ta' ghellem èbukka' kana. Cè' ko' la marè noktok rèya. Masuk, ta' èkunci. Oh, ta' èkunci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampèyan, Abu? Èngghi, Pak Li. Lagi, lagi, Abu. Oh, èngghi. Lagi, kassa. Èngghi. Duh, macem cellep, Pak Li. Cellep, pon. Cè' bâdâ asina. Oh, èngghi. Ta' cellep, Pak. Cè' pon bulâ sèngko' kèng la è Malang nèka, Pak Li. Bânnè Sampang, rè, pon. Oh, èngghi, Pak Li. Ghâlâdhâk sè è tèmorra roma kèng lakar lalo ècè' pabeccè'aghi. Bânnè tugas ghulâ, kassa, ampon. Kan tugas sampèyan sebagai kalèbun, masalah pembangunan fisik, kassa. Oh, iyâ, enjâ' mon kèng lakar lalo èpabeccè', Pak Li. Sar kacodhur bi' engko' pas ètotobhâ sakalè, dhu apa makè bâdâ pasar, jhâ' rèng-orèng tang ra'yat ampo tabrusok tèng mangkadhâ ka pasar. Kèng, ampon. Nèka bânnè urusan nèka ghulâ ka sampèyan nèka. Ah, terros, Pak Li? Nèka urusanna KPU. Oh, èngghi. KPU nèka kan ghâdhuwân program, ampon. Program sesuai Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2012 untuk melakukan pemutakhiran data pemilih berkelanjutan. Nah, program nèka terro kerja sama sareng sampèyan dhâ' nèka. Untuk mensosialisasikan ka tang masyarakat. Lha, dhâ' nèka. Terros, manfaatnya ka tang masyarakat apa, Pak Li? Artèna mon kèro kèng padâ tadâ' manfaat sè jelas, yâ engko' lalo kèra sempat kèya sè asosialisasiaghina ka tang masyarakat. Iyâ bânnya', Mak Bun. Kan setiap warga negara kassa, kan ghi' maso' Indonesia, ta' èngghi? Èngghi, morlèkè maso' Indonesia. Setiap warga negara Indonesia nèka, neng Undang-Undang Dasar ghâdhuwân hak memilih. Nèka dijamin sareng konstitusi. Lah, untuk menjamin nèka, sè anyar omor 17 taon, misalnya kan kodhu daftarraghi. Èngghi. Nèka. Dhâddhi, dijamin hak pilihnya di setiap pemilihan nanti, rakyat sampèyan aghâdhuwân hak. Oh. Dhâ' nèka, Mak Bun. Berarti nèka lebih pada gerakan sadar pemutakhiran data pemilih, Pak Li. Èngghi, nèka demi untuk menuju pemilu sè jurdil, bubar, dhâ' nèka, Mak Bun. Oh. Yâ, mon seperti itu, Pak Li, engko' sepakat. Artèna bâdâna program dâri KPU, upaya memutakhirkan data ini sangat mendukung. Soalnya saya melihat kegagalan pemilu dari kemarin-kemarin itu karena tang masyarakat dhibi' sè korang berperan aktif è dâlem pemutakhiran data ini. Artèna ketika KPU toron ka bâbâ ingin memutakhirkan data, tang masyarakat ro la arasa'aghi lo' penting sakalè urusan jiyâ. La data amburadul, Pak Li. Dhâddhi, mon KPU sekarang punya inisiatif atau punya program pemutakhiran data berkelanjutan, saya sangat mendukung. Coma sè kabingung engko' carana dâ' remma, Pak Li. Oh, ghâmpang, Bun, carana. Carana jâ bâdâ duwâ', bâdâ online, bâdâ offline. Sè online dhiyâ, yâ ngangghuy HP bisa. Jadi, sistemnya ngangghuy lèbât internet. Oh. Bâdâ sinyal jâ dissa, Bun? Alhamdulillah, bâdâ, Pak Li. Nè' sakonè' tapè. Oh, iya. Oh, berarti nanti ada link khusus yang memang untuk itu dikunjungi kemudian mendaftar gitu, Pak Li. Ya, betul. Oh. Iyâ, engko' anu bhâi, Pak Li, dhâggi' untuk yang online ini, engko' terro mènta link-a, kan engko' andi' media, kan? Andi' media YouTube, andi' media yang lain, terus kemudian nanti akan saya taruh di deskripsi. Artinya dhâggi' ma'lè penyimak itu bisa langsung kunjungi link. Oh, saè nèka. Terus yang kedua, yang offline kayak gimana, Pak Li? Sè offline ya, ghi anu. Pertama, KPU menyiapkan formulir, jadi bisa masyarakat datang langsung ke kantor KPU untuk adaftarraghi, misalnya bâdâ sè pemilih baru, anyar omor 17 taon, atau penduduk pindah datang sè ke Sampang, bisa langsung. Oh. Atau keluarga sè tinggal omor, bisa kita coret, ya, nèka. Oh, èngghi, èngghi. Atau dhâggi' bisa sampèyan link-a kèrèma WA ghi, ke sampèyan, plus nomor 2, formulir bi' kaulâ èparèngana sampèyan. Oh, èngghi, Pak Li. Mon sanèka, èngghi tèghâl nah èantosa bi' kaulâ link-a nèka ghi. Terus berikut formulirnya. Ta' langkong nèka ollè roko' è, Pak Li. Ta' napa roko' nèka, bhujeng sadhâjâ nèka. Ruangan ber-AC kadhi nèka. Ta' napa nèka rumah rakyat, Pak. Ghi. Tèghâl ta' langkong, Pak Li, ghi. Kaulâ semmottaghi, nah. Pon, Pak Li. Karonca'an bhâi namoy ka KPU. Bilâ tadâ' akuan bâlâkana. Makè aroko' apa ka? Duh, la apa ya engko'. Kadhi napa kabhâr, Pak Li, saèan, Pak Li? Saè. Alhamdulillah. Ghi manabi pon cokop bhân, Pak Li, tèghâl bulâ nyo'on pamit. Oh, èngghi, èngghi, Mas Bun, èngghi. Sakalangkong, Mas Bun, èngghi, nah. Anu, nyo'on pamit, Mas. Oh, ghi, torè, torè, torè. Èngghi. Ta' langkong, Pak Li. Èngghi. Lakar sobung sè pèsè. Ya ampun, ampun. Jadi kan, nyo'on pamit, Pak Li. Torè, torè.